Senso Daiho DCS 5800 Pro. Oke, mau tebang kayu pelem dan kayu sono ya. Tapi tak isi bensin dulu gas sama olinya ya sebelum tebang. Oke. Ambil seperti ini bensinnya. Ini tempatnya mereng-mereng gas seperti ini. Oh, itu bosnya itu. Nah, ini mau ditebang di pohon pelem ini di sini sama sono ya. Nih pohonnya seperti ini guys. Oh, nah seperti ini bisa dilihat ya, nampak ke atas ini pohon sononya. Oke, lanjut kita tebang aja. Ini agak berisik karena deket pabrik ini guys. Lokasi deket pabrik. Ini pabriknya, lokasinya deket pabrik plastik. Jadinya berisik. Yuk kita lanjut tebang aja yuk guys, yuk. Oke, mantap. Senso Daiho DCS 5800 Pro. Jangan lupa di like dan subscribe.